So na this thing na him kpai Mohbad. So na this thing na him kpai Mohbad. Yeah, yeah, yeah. So nothing even concern Naira Marley for the matter. Nothing concern Sam Larry for the matter. Ewe, ewe, ewe. Make una come here, make una hear, make una hear, make una hear, make una hear. Make una hear wetin kpai Mohbad. The summary is as follows. Miss Feyisayo Ogedengbe is the auxiliary nurse who was contacted and invited by Ayobami Sadiq, AKA Spending. So na Spending na him invite the nurse. Him contract the nurse, bring am come, dey hear o. A friend of Mohbad on 11 September 2023. Sadiq na him invite nurse, and Sadiq na Mohbad friend. Dey hear o, dey hear. To treat the singer at the deceased residence in Lekki. She eventually came on Tuesday, 12 September 2023, and administered three different injections. That is to say, Mohbad don dey sick from 11th. The woman no come on that 11th. Instead of make they carry am go hospital, they still dey wait for the nurse, make the nurse come. And the nurse come come the next day, wey be the 12th of September. Dey hear o. Which are believed to have occasioned the chain of reactions that directly resulted in the eventual death of the singer. You hear? She is the principal suspect in the death of Mohbad. So na the principal suspect no be Sam Larry, as the policeman dey talk. No be Naira Marley. Na wetin dem dey call am? The nurse. Na she be the principal suspect. This matter don dey twist. Oya, dey hear, dey hear. The matter don change from wetin una bin dey talk to the real, na the real matter be this. Na the police, after the autopsy, na him dey talk. So dey hear. She acknowledged that it was the injections that she administered on the deceased that triggered the reactions which eventually led to Mohbad's death. Other expert opinion. So already the woman wey be the nurse don admit say na wetin she chook Mohbad na him trigger the reaction wey lead to Mohbad kpaing. Dey hear o. I dey interpret am so that people wey no dey really understand wetin the man dey talk, so that they go fit dey understand. Dey hear o. And witnesses' statements corroborated her admittance. Her Say other experts wey witness the statement collaborate her own statement. That is to say, wetin they talk collaborated together. That means experts from autopsy experts and wetin she talk, the thing jam. E come be say na true. I dey hear o. Actions of administering doses of tetanus toxoid, paracetamol, intravenous, and ceftriaxone injection, which was also administered intravenous on Mohbad at his residence, that's Mohbad's residence, on 12 September 2023, immediately triggered the reactions, including vomiting, goosebumps, and convulsion that eventually resulted in the singer's death. Dey hear o, dey hear, dey hear. This criminal liability is further heightened, granted the evidential fact that as an auxiliary nurse, she's not qualified to administer such medications. You dey hear am? No be every nurse go dey chook you injection. No be everything wey happen, no be anyhow nurse wey you see, you go just carry am go your house make e chook you injection. Now, as an auxiliary nurse, I know say na Nigeria we dey, na all these kind things sometimes e dey happen. So we no go really blame am because sometimes e dey happen. Even we wey dey watch me now, sometimes you dey go roadside, they make dey chook you injection. But wetin we dey talk be say, as big boy wey Mohbad be, why they no carry am go hospital? Why they dey invite nurse come house? Anyways, make we dey hear from Oga. Or function as a qualified nurse. She also did this in a non-clinical environment and in a professionally negligent manner that negated standard medical protocols. Two. Two. Mr. Ayobami Sodiq, AKA Spending. Sodiq is a friend to Mohbad who invited the auxiliary nurse to treat the deceased. Chai, Sadiq go carry nurse come make e treat the deceased. Oya, dey hear o. He's been suspected of conspiracy in the death of the singer. His action in inviting a person known to him as an auxiliary nurse, Chai, to attend to the deceased under a non-clinical setting, Chai. occasioned Mohbad's death Chai. is being held for conspiracy to commit felony. Chai. Ibrahim. Sadiq like this dey wahala o, because now they dey hold am as suspect based on say na him know say na auxiliary nurse him bring. Him still carry am go meet, make they go, make the auxiliary nurse inject Mohbad. Make we dey hear dey go. Oluwatosin Owodunni, AKA Prime Boy. Now, Prime Boy na the guy wey do interview yesterday, come talk bra bra bra. You go hear all those things wey he talk. Na different thing wey police wan talk now. Dey hear, dey hear. Open your ear. Hear, hear, hear. He's a childhood friend of Mohbad. He attended the show at Ikorodu in Mohbad's company on 10 September 2023. At the end of the show, Mohbad and Ibrahim were engaged in a violent fight, during which Mohbad was injured. The management of the injury subsequently resulted in his death. You dey hear say him with that him friend dey throw blow, dey fight. Na wetin police dey try talk now. Dey fight. Meanwhile, him wife dey there. Him wife never come and come talk say true true Mohbad fight with him best friend. They just dey turn the thing around since, dey whine us, dey whine us. People dey talk another thing, say na another people na him dey be the prime suspect. These people dey do their own, their matter dey different. But this one wey Mohbad kpai na different thing altogether.